in commemorazione omnium fidelium defunctorum. Salvete, fratres, sum Nelson Medina Ordinis Predicatorum. ecce est lexio sancti Evangelii, secundum Ioannem. In illo tempore, dixit Iesus di Turbis, omne quod ad mici pater ad me veniet ed eum cui venit ad me non eitiam foras. Quia descendit de celo, non ut faciam voluntatem meam, sed voluntatem eius cui misit me. Ec est autem voluntas eius, cui misit me, ut omne quod dedit mici non perdam ex eo, sed resuscitem ilud in novissimo die. Ec estem involuntas patris mei, Udomnis qui videt filium et credit habet ad vitam eternam, et resuscitabo ego eum in novissimo die. Verbum Domini. Todo lo que el Padre me ha dado vendrá a mí, y yo no rechazaré al que venga a mí, porque yo he bajado del cielo no para hacer mi voluntad, sino la voluntad del que me ha enviado. Y la voluntad del que me ha enviado es que yo no pierda nada de lo que él me ha dado, sino que lo resucite en el último día. Sí, esta es la decisión de mi Padre. Todo aquel que al contemplar al Hijo crea en él, tendrá vida eterna, y yo lo resucitaré en el último día. Palabra del Señor. Pan jodido sin moho jo pater, proseme hexei. καί τον ερχόμενον προς με ούμε εκβάλλω έξω, ότι καταβέβαικα από του ουρανού, ουχήν αποϊό το θέλεμα το εμόν, αλλά το θέλεμα του πέμψαντός με. Τούτο δε το θέλεμα του πέμψαντός με, χιν απάν χωδέδο κεν μοι, με απολέσω εξ αυτού, αλλά αναστέσω αυτό εν τε Τούτο γάρε το θέλεμα του πατρός hina pas ho theoron ton hoion kai pisteuon eis auton ege etso en aionion kai anastes auton ego en te eshate gemera ho tu curiu Dominus boviscum. Benedicat vos omnipotens Deus Pater et Filius et Spiritus Sanctus Amen Laudetur Iesus Christus